Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын кун службаын тыршисьёс 10 процентлы ӧжытгес кыльыны быгатозы. Со сярысь ивортӥз элькунмылэн тӧроез Александр Соловьёв та ужпумлы сӥзем кенешонын. Тодмо луизы Кузебай Герд но Эрик Батуев нимо премиослэн лауреатъёссы. Вылӥ данъет басьтӥзы милям ӵош ужасьёсмы но Светлана Пикулева но Светлана Белых. Биатлонъя дунневыл кубок понна Финляндиын 30 иськемъем марафонын вормонъёс. Сыӵе вормонъёс вайиз таиз ар паралимпиецлы Влад Леконцевлы. Мар возьма со вуоно арлэсь? Удмуртиын кун службаын тыршисьёс 10 процентлы ӧжытгес кыльыны быгатозы. Со сярысь ивортӥз элькунмылэн тӧроез Александр Соловьёв та ужпумлы сӥзем кенешонын. Кун служба удысын оптимизация кык ар талэсь азьвыл кутскиз. Кызьы ивортэмын вал кенешонын, куд-ог министерствоосты но ведомствоосты огазеян улсын ужасьёслэсь лыдзэс 15 процентлы кулэстыны луиз. Но ужпум азьланьтэмез кулэ каре. Сое быдэстонъя нимысьтыз ужась группа кылдытэмын. Уж капчи ӧвӧл, шуиз Александр Соловьёв. Со бордын чакласькыса ужано. Котькуд ӧнерчиез быгатонлыкъёсызъя, уж емышъёсызъя дунъяно. Удмуртиысь ӝогэм юрттэт сётонъя машинаосын парк узырмиз. Туннэ элькунысь 12 эмъяськонниослы выль автомашинаос сётӥзы. Выль ар азьын эмъяськонниослы сыӵе кузьым лэсьтӥз «Сафмар» фонд. Выль УАЗъёслэсь усьтонъёссэс сётъяз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Таӵе машинаослы кулэяськон ёросъёсын бадӟым. Угось гуртъёсы сюресъёс котькытын умой ӧвӧл. Но шуас автомобильёс отчы ортчыны кулэ интые дырыз дыръя вуыны быгатозы. Ӝогэм юрттэт сётонъя автомобильёсты выльдон уж кутскиз ар талэсь азьвыл. Элькун но федерал бюджет чотын «Сафмар» фонд юрттэмен ар ӵоже ӝогэм юрттэт сётонъя машинаосын парк 100-лэсь ятыр автомобильёслы выльдӥськиз. Кайта эшшо 90 скоройёс басьтыны чакламын на. Элькунысь Кун Кенеш Россия Президентлэсь федерал ӧтчамлы посланизэ быдэсъянъя план юнматӥз. Арлы быдэ Владимир Путин таӵе вазиськонзэ толсуре шарая. Отын пуктэм ужпумъёсты эскеризы удмурт парламентысь ваньмыз ялан ужась комиссиос. Каждая комиссия ведь аслаз направлениезъя соос куто, вот бюджетная комиссия бюджет сярысь кутэ, кыӵе ке посланиен ке вал обращениос, соос бордысен, социальный комиссия социальный вопросъёсты, каждый аслаз направлениезъя. А в целом уже план кутӥськомы Государственный Советэн, Президиумен. Куазен герӟаськем шуг-секытъёсын пусйымон кылиз ортчись ар элькунысь гурт возёсъёс понна. Гужемлэн кӧс возиськемез тросэзлы гурт предприятиослы шуккет луиз. Но гуртоос кылдэм югдуре вань кужымзэс люкаса ужаны, шуг-секытъёсты палэнтыны быгатӥзы. Тулыс бусы ужъёс бере гуртоослэн осконзы бадӟым вал, но куазь кӧс улэмез киземъёс ӧз ӝутске. Ваньмыз ӧз куасьмы ке но, югдур секыт вал, шуо ӧнерчиос. Но гуртоос ӧз сётске, юосты дыраз утялтӥзы, пудо сиён тырмыт дасязы. Ар ӵоже трос выль фермаос ӝутэмын, вужъёсыз тупатъямын-выльдэмын. Со улсын ваньбур поттон но йылӥз. Агропром огъетлэн туэ ужамезлы огъя йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы вуоно арын гинэ. Но ӧнерчиос чакламъя, туннэ вераны луэ ини, азинсконъёс пусйымонэсь. Школа сюресъёсты тупатъянлы но возёнлы элькун бюджетысь 55 миллион манет пала коньдон висъямын луоз. Уксё люкылэмын луоз Балезино, Шаркан, Кез, Можга но Вотка ёросъёслы. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз элькун кивалтэт. Элькунысь сюрес возёсъя но транспортъя министерство ивортэмъя, Удмуртиын 300-лэсь уно школа маршрутъёс. Ваньзэ-ӧвӧлзэ 890 иськем пала. Школа сюресъёс муниципал кылдытэтъёслэн асъетазы пыро, но интыысь бюджет улсын гинэ соосты возьыны уг луы. Муниципал кылдытэтъёслэн коньдонзы уг тырмы. Соин ик арлы быдэ элькун бюджетысь коньдон висъяське. Ар пумозь Ижкарын 17 ларёкъёсты быдтыны чаклало. Суд приставъёс туннэ Камбарской урамысь ларёкез утялтон сярысь судлэсь пуктэтсэ быдэстӥзы. Та ларёклэн кузёезлы вузкарон интыез бушатыны но сэртыны дыр сётэмын вал. Уж бергатӥсь пумит луиз. Соин ик суд приставъёслэн куремзыя та ужез быдэстэ нимысьтыз организация. Нош со понна коньдон тыроно луоз ларёклэн кузёез. Ӧнерчиос верамъя, ӵапак таӵе вузкаронъёсын спирто суретъёсын вузкаро. Кытчы со вуттэ, возьматӥз ини Иркутскын луэм учыр. Отын трос адями бырыны шедиз. Карысь мукет интыосы но та нуналъёсы таӵе ик ужъёс радъяськыло. Ар кутсконысен 21 ларёкъёс быдтэмын ини, матысь нуналъёсы эшшо 17-ез утялтэмын луозы на. Тодмо луизы Кузебай Герд нимо премилэн таиз ар понна лауреатъёсыз. Со Пичи Пургаысь Василий но Татьяна Москвинъёс, Можгаысь крезьгурчи Вячеслав Кудрявцев но Эстониысь писатель Эрво Валтон. Йылпумъянъёс лэсьтэмын «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомезлэн кенешоназ. Озьы ик шараямын Эрик Батуев нимо премилэн лауреатъёсыз. Та данъетэз басьтозы «Удмурт дунне» газетлэн редакторезлэн воштӥсез Елена Миннигараева но «Мынам Удмуртие» телеканалын ужась кыкез эшъёсмы. Кинъёс со но кыӵе проектъёсты вылӥ дунъязы туэ, таяз адӟытонамы. Светлана Пикулевалэн нылпиослы сӥзем «Пинал дыр» радиоверанэз кылдытэмын вал удмурт кылэз пиналъёс пӧлын вӧлмытон вылысь, шуэ автор. Маша нылыныз Светлана возьматыны тырше нырысь ик анай-атайёслы, удмурт кылмы туннэ покчиос пӧлын но улэ но ӝужа шуыса. Удмурт кыл со котькытын, котькыӵе удысын, вылӥ ёзъёсын но чузъяськыны быгатӥсь кыл. Озьы ик со улэ пиналъёс пӧлын но, озьы ик пиналъёс но умой верасько со кылын. Вот тыршиськом ми та радиоверанмы пыр возьматыны пӧртэм ёросъёсын удмурт кылын туж чебер, туж тунсыко вераськыны быгатӥсь пиналъёс, азинлыко пиналъёс трос асьмелэн шуыса. Нош удмурт кыллэсь узырлыксэ усьтыны, возьматыны, тодытыны тырше аслаз «Кыл дунне» программаяз Светлана Белых. Ӟуч кылъя но литературая филологлы удмурт кыл ас вакытаз тодымтэ дунне кылиз. Удмурт кылын тунсыкъяськонэз радиоверан кылдытӥз. Аръёс ортчемъя удмурт кыл борды пӧртэм калыкъёслэн кылзэс утёнэн герӟаськем ужпумъёссы ватсаськизы. Финн-угор выжыысь калыкъёс гинэ уг сюлмасько асьсэлэсь кылзэс утён пумысен. Вань сыӵе сюлмаськонъёссы трос пӧртэм кунъёсын улӥсь ӧжыт лыдъем калыкъёслэн. Вормe паськытгес вӧлмем, паськытгес улонын паськытгес кутӥськись кыл, соин ик огъя ужпумъёсмы вань, вот сое но возьматэме потӥз, кызьы ужало ас кылзэс утён, азьланьтон, азинтон бордын мукет калыкъёс. Эрик Батуев нимо йӧскалык премия удмурт лулчеберет, история, удмуртъёслэн ужрадъёссы сярысь ивортӥсь журналистъёслы 2011-тӥ арысен сётӥське. Пӧртэм аръёсы лауреатъёсыз луизы ини Георгий Грязев, Елена Слесарева, Зинаида Рябинина, Ульфат Бадретдинов. Светлана Вахрушева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэкто Выль ар шутэтскон нуналъёс. Кин ке шутэтскоз, нош артистъёс но кырӟасьёс шаерын улӥсьёс понна вуоно арнялы узыр программа дасязы. Ижкарысь лулчеберет учреждениос кыкетӥ толшоре ужаны кутскозы. Театръёс та нуналысен пӧртэм спектакльёсы витё. Филармония куатетӥ толшоре возьма арганэн шудыны яратӥсьёсты. Отын ортчоз арганчиослэн ньылетӥ фестивальзы. Нош элькунысь калык артистка Анна Плотникова юбилей концертэзлы дасяське. Зоопарк но трос выльзэ дасяз, алигес отчы вуттӥзы выль пӧйшуръёсты: лусьтро пыдъёсын вал но як. Зоопарк нырысетӥ толшоре но ужалоз. Та нуналэ отчы дун тырытэк пырыны быгатоды. Кемалась ик ӧвӧл, ми усьтӥмы эшшо выль портал, мастер мероприятий со шуыса нимаське. Вот котькудӥз мылкыд карись со порталэ пырыса тоже учкыны, шедьтыны быгатоз, кыӵе театрын, кыӵе музейын, кыӵе библиотекаын, кыӵе ужрад дэмлаське, отчы лыктыса пыриськыны. Ижкарын ортчем кинофестивальын вормисе потӥзы удмурт кылын кык кинофильмъёс. Егит тодосчилэн Денис Корниловлэн «Анай» фильмез тужгес бадӟым дунъет, гран-при басьтӥз. Кино пуктэмын Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Валтӥсь ролез шудэ та гуртын ик улӥсь Лукерья апай. Зэмос улонын аслаз нылпиосыз ӧвӧл ке но, городын улӥсь пизэ возьмась анайлэсь лулпушсэ туж зол возьматыны быгатӥз. Киноын егитъёслэсь городэ кошкон но гуртъёслэн бырон ужпумзы ӝутэмын. Дунъясьёс сое документальной шуыса малпазы. Денис Корниловлэн ужез удмурт учкисьёс доры толэзь талэсь азьло гинэ вуиз, ваньмызлэсь сюлэмъёссэс позыртӥз. Биатлонъя дунневыл кубок понна Финляндиын 30 иськемъем марафонын вормонъёс. Сыӵе валтӥсь вормонъёс вайиз ортчись ар паралимпиецлы Влад Леконцевлы. Мар возьма со матэктӥсь арлэсь, тодэ Светлана Добрякова. 3 час куас сюрес вылын, 2 час тренажёркаын. Сыӵе ужан радлыкез Влад Лекомцевлэн котькуд нунал. Али Россиысь паралимпик командалэн ёзчиез тренировкаоссэ Алнаш трасса вылын ортчытэ. Та сыӵе вакчи дыр, куке со дор палъёсаз бертыны, выль вормонъёслы кужым люканы быгатэ. Соин ик нырысь юанмы вал солы: маин тодаз кылиз ортчем ар? Кубок мира выиграть кари биатлонъя кык ар подряд ини. И со Со мыным тани туж бадӟым тоже вормон йӧтэ. И марафон тани бызим тоже Финляндиын март толэзе, в конце сезона, и 30 километр. И со мыным тоже туж, ну, событие бадӟым, сыӵе вормем потэ вал, чтоб кузь дистанция, и мон сое быгатӥ карыны. Бадӟым вормонъёсы Владэз вуттӥз бадӟым куректон. Куке 12 аресаз шудтэм учырын пал суйтэм кылиз, соку вал сюлмаськон, возьдаськон. Но матысь адямиосыз юрттэмен, аслыз ачиз но возьматэмез потӥз. Таӵе шуге-леке сюрыса но адями радэ потыны луэ. Вуись аре Влад выль вормонъёслы дасяське, но сюлмаськытэ сое бадӟым спортын югдур. Россиысь спортсменъёсты допинг кутэмен янгыше уськыто. Ми асьмелэсь пробаосмес сдавать кариськом но, со пробиркаосты ворсаськом. И кызьы соосты дальше проверять каром, ми ум но тодӥське ни, а милемлы али со обвинениос предъявлять каро, что ми со воштӥллям асьмелэсь пробамес, и отын царапинаос кыӵе но ке ещё. Со, куке мон сое кылӥ, мыным веразы сое, мон паймемын вал. Толшоре ини Влад Лекомцев куасэн ветлонъя Россия чемпионатэ пыриськоз. Нош али паралимпик чемпион Алнашысь егит спортсменъёсын ӵош куас сюрес вылын. Тросэзлы пияшъёсты Влад адӟем карымон, данъяськымон луэ. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль ар мылкыд сӥзьыса, мон тӥледын люкиськисько. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.